Masih Paman Bosi. Saya tarik putus talinya Pemandor Bosi. Saya tarik putus talinya. Saya cari Mandor Bosi yang baik hatinya. Babasan. Padi lulut si padi maya. Padi cerai tangkai ladanya Paji Sahril. Sedang diturut Mandor Bosi yang disayang. Sedang diturut sedang disayang. Bercerai muda rasanya. Babasan Kang Suryadi. Keramat apa di Kali Angke Babasan. Sayur bayam saya tumisin Babasan Mandor Bosi. Jimat apa memang Mandor Bosi pakai? Pak Mandor Bosi, Bapak Haji Sahril ada Pak? Ada. Pak. Haji Salma ada. Saya Tuh, Bang Iing udah ngerokok tuh. tarik putus talinya Pemandor Bosi. Ya kalau saya cari-cari yang baik hati budinya. Asal kapan Bos Nissan menjadi Cobra. benang. Bos Nissan Kopral baru nyampe. Benang ditenun menjadi Bos Nissan Kopral. Mandor Bosi, Pak Mandor Bosi. Bos Kopral. Udah dilepas Mandor Bosi, jangan dikenal. Udah dilepas jangan dikenal. Udah menjadi Mandor Bosi milik yang lain. Mandor Bosi. Terima kasih Mandor. Piring pinggang sama ratanya Pak Mandor Bosi. Nanam selasi di alun-alun Babasan. Saya ditinggal Mandor Bosi, apa rasanya Babasan? Mana Babasan? Saya ditinggal, apa rasanya Babasan? Ya kalau makan nasi nggak mau turun. Bintang timur bulan kapangan. Erwin. Bapak Haji Sahril. Lumut-lumut di Mangga Dua Babasan. Saya tidur Mandor Bosi, bantalnya tangan. Saya tidur bantalnya. Pak Basar. Udah disiapin Mandor Bosi, saya ikat, tenang. Iya. Pak Mandor Bosi masih dilanjut. Biar lupa kain dan baju Pak Mandor Bosi. Tuh, tuh, tuh. Ya kalau jangan lupa kepada saya. Tiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah babasan. Tidur miring Mandor Bosi rasa di samping. Tidur miring rasa di samping babasan. Terbayang-bayang di bulu mata. Digoyang, goyang. Mandor Bosi, ayo Pak Mandor Bosi. Pakai sandal jangan diseret. Kasih babasan. Kalau diseret kena tanahnya babasan. Mandor Bosi lagi. Saya kenal Mandor Bosi bukan mengeret babasan babasan. Mana Pak Mandor Bosi? Ayo ah. Saya kenal bukan mengeret Pak Mandor Bosi. Tuh ibu-ibu tuh, tuh. Asal beli rokok aja sebungkus. Ibu-ibu rempong tuh. Ya kalau ingin tahu Mandor Bosi isi kantongnya. Tanjung Berung Kampung Melayu Babahasan. Kain pelekat jahit berenggi Mandor Bosi. Ibarat burung babahasan di cabang kayu Mandor Bosi. Ibarat burung di cabang kayu. Mau dipindah terlalu tinggi. Digoyang, goyang. Cipirada buahnya layu babasan. Jambu hijau jatuh di tanah. Kalau dipikir babasan jangan terlalu. Kalau dipikir jangan terlalu.